can you become a president of a country? The first thing that you should do, even if you need to increase anything, the first thing that you should do, that you're supposed to do, is to make the people happy first. You need to make the people that even voted you happy. You suppose make them happy first. Like, you come in, you make everything easy for people so that they go dey happy. Even if anything wan go up first, na later. You just came in as a president, come start to dey make people dey cry, people dey lament. The hardship became worse than the former regime of the other president, APC. The worst part is that APC supporters go still dey support this bad thing wey dey happen. APC supporters, they go still dey support this bad thing wey dey happen. You just came in, fuel go up from 200 to 500. Fuel wey be say na 200 during Buhari regime, wey be say we still dey complain say the fuel is too high. From 200 to 500. 3 days wey you enter as the president, fuel come go up from 200 to 500. As if that was not enough, the new gist in town now is that fuel wan still go up from 500 now to 700. As if that was not enough, you come say make market people dey pay tax. Make market people dey pay tax. I don't understand. The next thing we go hear now be say you don open Lekki toll gate. That will be the next thing we go hear now, say Tinubu don open Lekki toll gate. So